Tiyāsā āndi tī chīk, tā rīmbē rīmbē kī tsokwa rīm chī pā, chīk āndi tsokwa chī tsū chā yor rā, tā gējī rīng chīn tēmē tsokwa chī tsū nī, tā āndi chīk chī lēb, chīk tī rīg lōk chōng tēng, tā sō sū lē rīg nā tsokwa nā lō lē, lē rā chī tī shīmī, tē zhū tē tī, tiyāsā chīk chīk ngō shīm chē, tū yu tū rū rū chā chūng nā, tā tī āndi tī sāng rīg wā nā shī, chē rā yā wu tū, bē kē chīm rī. Tāng āzū chīk chē lēb chīk yōng yā lī yā, tā shīw chīk bē chū chē tī kī wā rī, ānā kā lā kā rī tū tūn chē tū sā nē, yā bā jīzō chēmbū tī, nūmū līng jīzō chēmbū tī nā lō pā sīm chē, kā bā yō mē mā shīm bē sō rī chē wī nā, gē rī sū sū yī nī, kī bā kē yō mā rī, chē sō wā, āzū pē bē jīzō rō mā zāng kō tā kā chē nā, kī bā kē yō mā rī wā. Gē rī sū sū yī nī yī bē, yī bē yī nē, āzū pē bē jī yō rō hū nyam dō lī yā, rā wā tōng sō yī dō shūng, kī āzū kī bā yōng rī. Pē bē jī rō kō chā shā nē, āzū chē lē bā rō, chī nūmū līng kā sā kā rī yī dō, yī sā mā lō tū tū rī chī kō, nām yū nē rā rō yā wū chū yē bā shē, ānā sō sō sā chā kā bā yō bā yī nē, pē yā jī mē māng kā tsab chē tū ngā jī kī yī nā, pē bā lē yī pēng kī rō, pē bā jī lī nē, sā tē yā wū shā dō, ānā lō jā mā kī ngā rū rū chē tī shē bā yī nā, yā wū shā yō wā, sā tā kā tā kī rā rū tī tī tā, pē bā, mā tō lō ngā jū rī yā, shē yī ngū tā lī yā, tā lō ngā jū kōng lā, shē yī ngū tā lā, tā ngā rū wū zū rū tē bā chē jī ngō tsū shē bā tī kī, dūm jē rū yā, dē bū mī dē bā chī chā tī kī yā rū, tā kī ngā rū mī rū rū tī, yā wū shā chōng shā, ānā ātā tā kī lā bā tī yā kī. Ada ngaji dia ada itu lap dap buku suri ya, jangan tu yang cik pa lambun cia suru, jangan tu nyam nyam pa dia ni, cik konsol mangkuk ni cik mikir tu yang suru cia di hal lewe kencing tu, yau satu, entar, ya rumus itu kesusahan.